Бисмиллахь. Вай ученица Султыгова Алима, машааллахь, тахан дика экзамен сдать даьд, полностью деррига вопросашта ответ даьд. Заучивание хьайийцай, чтение Ӏодешад. Чтение вай мишта ду экзамен хьалуча хана специально цхьа незнакомый уже страница, например, хӀанз укхун 327-й страница хиннай. ТӀаккха цигахь вообще дийша дац курс чакхйоаккхача хана ший, тӀаккха уже цигача уже хов мишта дешаш да цо. ЧӀоагӀа хала хул из цигахь хьадилаш тӀа. Цигара дика Ӏодешар, машааллахь. 24 балл баьккхаб, эггара дукха бар 24 балл ба вай, полностью деррига оаха хьадаьхад, машааллахь. Аллахумма барик. ТӀаккха тахан бонус я вай кӀезига уж. Дам вай Къуръан Ӏомадар Даьла духьа да, иншааллахь. Ер просто ахан кӀезига мотиваци хургйолаш бонус я. Бисмиллахь. Иштта бусалба воша хьайийтта мерза хӀамаш я. Алима бӀаргадайтац вай, хӀана аьлча кхалнаха интернете цхьаннахьа бӀаргагуш бац. АллахӀа запрещать ду из мо хӀама кхалнаха. Цул хьавахкаяц вай из, оаза хьахостакаяц вай. Да, юхе дехьа ахийна ял ший вошца. Да, е мо мусхьаф ода вайцан. Вай цхьа бусалба йиш йола дале аьнна хьадандер. Иштта хоза мусхьаф да, машааллахь.